Chapter 244. บทที่244 The first monster we encountered on the 11th floor was an ant. สัตว์ประหลาดตัวแรกที่เราพบบนชั้น11คือมด The ant was completely black and very big. โฆษณาเป็นสีดำสนิทและใหญ่มาก It was nearly 1 meter in length. มันมีความยาวเกือบ1 That's a killer เมต ant. ร This floor has both นั่นคือมด standard นัก and ฆ่า special varieties. พื้นนี้มีทั้งพันธุ์มาตรฐานและพันธุ์พิเศษ The giant black ant was making clicking noises with its mouth. It was rather unnerving. มดดำยักย้ายส่งเสียงคลิกด้วยปากของมันค่อนข้างน่าตกใจ From the look of its jaws, it could probably chop off my arm with a single bite. ดูจากกรามของมันแล้วมันอาจจะฟันแขนฉันขาดได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว Killer ants are classified as D-rank monsters, but its power lies not in its strength but numbers. มดนักฆ่าจัดอยู่ในประเภทสัตว์ประหลาดที่คลั่งไคล้แต่พลังของมันไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งแต่อยู่ที่จำนวน One ant is nothing, but make sure you don't get surrounded by a bunch of them. ปลายด้านหนึ่งนั้นไม่มีอะไรเลยแต่ให้แน่ใจว่าคุณไม่ถูกก่อล้อมด้วยพวกมันมากมาย What happens if you're surrounded? I don't think I want to จะเกิด know, อะไรขึ้น but ถ้าคุณถูกล้อม ฉันไม่คิดว่าจะอยากรู้แต่ว่า once an adventurer gets surrounded, the ants will chew them down to the bone in seconds. เมื่อการผจญภัยถูกล้อมรอบมดจะกัดกินพวกมันจนถึงกระดูกในไม่กี่วินาที These ants have very powerful jaws which could chop off a person's arm or leg. มดเหล่านี้มีขากรรไกรที่ทรงพลังมากซึ่งสามารถตัดแขนหรือขาของคนได้ Scary. น่ากลัว Yeah, I was not happy being right about that. ใช่ฉันไม่มีความสุขเลยที่พูดถูก Whatever, all I have to do is make sure I don't get surrounded. อะไรก็ตามสิ่งที่ฉันต้องทำคือ Right. ต้องแน่ใจว่าฉันไม่ถูกก่อล้อม ขวา Ugh, there are more of them. I cried. มีมากกว่านั้น ฉันร้องไห้ Sure enough, behind that first killer ant marched a whole troop of killer ants. แน่นอนว่าเบื้องหลังมดนักฆ่าตัวแรกนั้นเดินทับมดนักฆ่าทั้งฝูง There's more than a dozen of them. มีมากกว่า1 โหล The standard practice is to attack and destroy them before they could form a cohesive group. แนวทางปฏิบัติมาตรฐานคือการโจมตีและทำลายพวกเขาก่อนที่พวกเขาจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มเหนียวแน่น Naturally, you must also conserve your mana and enough strength to run away if needed, said Ellen San calmly. โดยธรรมชาติแล้วเขาต้องรักษามานาของคุณไว้และพละกำลังมากพอที่จะวิ่งหนีหากจำเป็นละเลนซานกล่าวอย่างใจเย็น I'm amazed by Ellen San's calmness under these circumstances. ฉันประหลาดใจกับความสงบของเอเลนแซนภายใต้สถานการณ์เหล่านี้ Because I'm panicking already. How to conserve mana while attacking these huge groups of ants? จะรักษามารยาทอย่างไรในขณะที่โจมตีฝูงมดขนาดใหญ่เหล่านี้ The basic point is to kill everything first. Gotcha. จุดพื้นฐานคือการฆ่าทุกอย่างก่อน ก็ต่อชา Dora-chan zoomed forward and his body began to crackle with energy. ดร.แชนซูมไปข้างหน้าและร่างกายของเขาเริ่มประทุด้วยพลังงาน A huge thunder zapped through the killer ants and the black ants just stood there. ฟ้าร้องขนาดใหญ่พุ่งผ่านมดนักฆ่าและมดดำก็ยืนอยู่ตรงนั้น It didn't work. I wondered. มันไม่ได้ผล ฉันสงสัย Suddenly, bits and pieces of the ants began to fall off and the next thing I knew, the ants had crumbled to pieces. ทันใดนั้นเศษชิ้นส่วนของมดเริ่มร่วงหล่นและต่อมาที่ฉันรู้มดก็แหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย Wow. As expected of Dora-chan. ว้าว เป็นไปตามคาดของโดราจัง Ellen San clapped his hands furiously.
เอเลนแซนตบมืออย่างโกรธเกรี้ยว Amazing. Incredible. อัศจรรย์เหลือเชื่อ Humph, looks like this elf knows a good thing when he sees it. Dorichan puffed up his chest and sniffed. ฮัมฟ์ดูเหมือนว่าละคนนี้รู้เรื่องดีเมื่อเขาเห็นมันดอเด็กออ่างราชันพองหน้าอกและดม The way Ellen San praised Dorichan is bad for his character development. วิธีที่เอเลนแซนยกย่องดอเลอร์ชันนั้นไม่ดีต่อการพัฒนาตัวละครของเขา This is like spoiling a child with too many praises. มันเหมือนกับการเอาใจเด็กด้วยการชมเชยมากเกินไป Let's move forward quickly. ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว As we rounded a corner, a new batch of killer ants appeared. ขณะที่เราเลี้ยวโค้งมดนักฆ่ากลุ่มใหม่ก็ปรากฏตัวขึ้น Sway will go next. สเวย์จะดำเนินการต่อไป Pew. Pew. แปดวอลแปดวอล The acid bullets Pew. accurately struck the killer ants on the forehead. One after ก another, ระสุนกรดพุ่งเข้าใส่มดนักฆ่าที่หน้าผากออย่างแม่นย the ants Tila- collapsed. ำมดซุดตัวลง Once the bodies disappear, เมื่อกายหายแต่ Aruji something came out. Sway handed me the drop item. อายุเจไอมีบางอย่างออกมาสเวย์ส่งของที่หล่นมาให้ That's a ฉัน killer ant's jaw, said Ellen San. Hard and durable, นั่นคืองานของมดนักฆ่าเอเลนแซม กล่าวแข็งและทนทาน good for making knives and such. เหมาะสำหรับทำมีดและอื่น Killer ants' jaw knives are sharper than the standard iron knife and won't rust. ๆ มีดกรามกิเลอร์แลนด์นั้นคมกว่ามีดโลกทั่วไปและไม่เป็นสนิ So ม it's a popular and easy to maintain weapon. จึงเป็นอาวุธยอดนิยมและดูแล Really? รักษาง่าย I held up the jaw to my eye and Jingru. tested its strength. ฉันยกกรามขึ้นที่ตาของฉันและทดสอบความแข็งแรงของมัน I might keep this one for myself and get Sway to make a knife for me. ฉันอาจจะเก็บมันไว้ใช้เองและให้สเวย์ทำมีดให้ฉัน Mithril knives attract too much attention and not something that I could use in public. มีดมิตรีละดึงดูดความสนใจมากเกินไปและไม่ใช่ของที่ฉันจะใช้ในที่สาธารณะได้ We defeated a few more groups of ants as we traveled down the corridor. Just as we cleared up เรา the เอา last ชนะมดได้อีก 2-3 กลุ่มขณะที่เราเดินไปตามทางเดิน เช่นเดียวกับที่เราล้างข้อมูลล่าสุด group of ants. มดกลุ่มสุดท้าย Stop, Fur's voice rang out. หยุดเพราะเสียงของเขาดังขึ้น Just around that corner is a large group of killer ants along with a few special species. ตรงหัวมุมนั้นเป็นมดนักฆ่ากลุ่มใหญ่พร้อมกับสายพันธุ์พิเศษอีก 2-3 สายพันธุ์ Since there was no one else around, Fair elected to speak up. เนื่องจากไม่มีแขกอยู่รอบๆแต่จึงเลือกที่จะพูดขึ้น He flexed his body. I shall เขาเกรงร่าง go. กายฉันควรจะไป Then he sprang forward, sailing smoothly through the low-ceiling dungeon with all the majesty of a wild beast running through an open field. จากนั้นเขาก็กระโดดไปข้างหน้าเล่นผ่านคุกใต้ดินเพดานต่ำอย่างราบรื่นพร้อมกับความยิ่งใหญ่ของสัตว์ป่าที่วิ่งผ่านทุ่งโล่ง Looks like he can't hold it back anymore, despite turning up his nose against all the weaklings. Even the legendary beast Fair wants to join in the fight. ถ้าดูเหมือนว่าเขาจะไม่อาจจะยื้อไว้ได้อีกแล้วแม้จะแหงนหน้าเชิดใส่พวกที่อ่อนแอตามแม้แต่สัตว์ร้ายในตำนานที่แฟร์ต้องการเข้าร่วมในการต่อสู้ The slashing sounds heralded Fur's favorite magic type. Wind. เสียงเชือกเชือนประกาศถึงประเภทเวทมนต์ที่เขาชื่นชอบ ลม Soon, all the ants toppled over and broke into little bits. ในไม่ช้ามดทั้งหมดก็ล้มลงและแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย When the ant bits were gone, something black and glowing was left. เมื่อหมอหายไปเหลือบางอย่างสีดำและเรืองแสงไว้ Looks like there's at least one killer ant knight here, said Ellen San as he examined the drop item.
ดูเหมือนว่าจะมีนักฆ่าอย่างน้อย1 คนในตอนกลางคืนที่นี่ละเลนแซนพูดขณะที่เขาตรวจสอบไอเทมที่ตรอ It looked like a large piece of shell or part of an ant's body, except it was glowing. มันดูเหมือนเปลือกชิ้นใหญ่หรือส่วนหนึ่งของร่างกายมดยกเว้นว่ามันเรืองแสง Killer ant night? I asked. นักฆ่าตอนกลางคืนฉันถาม They looked just like regular killer ants, but about one size bigger and พวกมัน covered ดู in เหมื a อนมดนัก special ฆ่า hard ทั่วไป shell. Alan San แต่ rapped his knuckles against the thing. และเลนสานหุ้มข้อนิ้วที่ใหญ่กว่าและหุ้มด้วยเปลือกแทงแบบพิเศษประมาณ1 ขนาด So, a good drop item. ดังนั้นรายการดร.อัปปะที่ดี Fairly high quality. คุณภาพสูงพอสมควร The shell of a killer ant night is light and durable. เปลือกของมดอัดวินนักฆ่านั้นเบาและทนทาน Popular item for making armor, lectured Alan San. ไอเทมยอดนิยมสำหรับทำชุดเกราะอาจารย์อันเลนซาน Especially when you consider the fact that leather armor tends to be light but lacks durability, whereas metal armor is durable but heavy. โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณคำนึงถึงความจริงที่ว่าเกราะหนังมักจะเบาแต่ขาดความทนทานในขณะที่เกราะโลหะนั้นทนทานแต่หนัก Naturally, mithril is the best in terms of lightness and durability, but not everyone could afford that. โดยธรรมชาติแล้วมิตรีลันนั้นดีที่สุดในแง่ของความเบาและความทนทานแต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะจ่ายได้ So the next best thing is insect carapaces. สิ่งที่ดีที่สุดรองลงมาคือกระดองแมลง Yes, adventurers with a little extra money would go for these. ใช้การผจญภัยด้วยเงินเพิ่มเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้วสำหรับสิ่งเหล่านี้ In fact, I seem to recall Nadia-san complaining about how the shortage of insect carapace has been driving the prices of insect-based armor up. อันที่จริงฉันนึกย้อนไปถึงนาเดียซานที่บ่นว่าการขาดแคลนกระดองแมลงทำให้ราคาเกราะจากแมลงพุ่งสูงขึ้น I'd like some for my guild too. ฉันต้องการบางอย่างสำหรับกีฬาของฉันด้วย Well, I guess the demand for armor and weapons would be higher at dungeon cities where lots of adventurers gathered together. ฉันเดาว่าความต้องการชุดเกราะและอาวุธจะสูงกว่าที่ดันเจินซิตี้ซึ่งมีการผจญภัยมากมายมารวมกัน Ho ho, yes, I'm glad Makuta-san understands. เราใช่ดีใจที่มากาซันเข้าใจ Drops are luck-based anyway, we can only hope to collect lots of them. อย่างไรก็ตามการดร.ปันนั้นขึ้นอยู่กับโชคเราได้แต่หวังที่จะรวบรวมพวกมันให้ได้เยอะ I hedged, not wanting to promise anything to this guy and potentially angering the giant princess. ๆฉันป้องกันความเสี่ยงไม่ต้องการสัญญาอะไรกับผู้ชายคนนี้และอาจทำให้เจ้าหญิงยักย้ายโกรธ I'm more afraid of her than this dragon otaku elf. ฉันกลัวเธอมากกว่ามังกรโอตาคุเอละ With fair participating in the battles, we proceeded at a much faster pace. เมื่อแต่เข้าร่วมการต่อสู้เราจึงดำเนินการเร็วขึ้นมาก We managed to clear a lot of rooms while avoiding other adventurers and collecting plenty of killer ant jaws and killer ant night carapaces. เราสามารถเคลียร์ห้องจำนวนมากได้ในขณะที่หลีกเลี่ยงการผจญภัยอื่นๆและสะสมกรามของกิเลอร์แลนด์และกระดองของกิเลอร์แลนด์ไหน Before long, we found ourselves in front of the boss room. ไม่นานนักเราก็มาพบตัวเองที่หน้าห้องบอส Oh, it looks like the previous party's battle is just over, Alan San commented. โอ้ดูเหมือนว่าการต่อสู้ของฝ่ายก่อนหน้านี้จะจบลงแล้วอันเลนซานแสดงความคิดเห็น I peeked in and saw 5 adventurers, all wounded in various stages, slowly making their way out of the boss room. ฉันแอบมองเข้าไปและเห็นการผจญภัยทั้ง5ทุกคนได้รับบาดเจ็บจากด่านต่างๆค่อยๆออกจากห้องบอส They were also chugging down potions of all kinds. พวกเขายังดื่มยาทุกชนิด It looked like they were not planning to move forward anymore.
ดูเหมือนว่าพวกเขาไม่ได้วางแผนที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกต่อไป My party stood aside and let these weary adventurers pass us. ปาร์ตี้ของฉันยืนอยู่ห่างๆและปล่อยให้นักผจญภัยที่เหนือโลกเหล่านี้ผ่านเราไป Well then, shall we go? Elan San waved his ถ้าอย่าง hand นั้นเราไปกันเลย magnanimously ไหม as we all trooped into the room. เอเลนแซนบกมืออย่างใจกว้างขณะที่เราทุกคนเข้าไปในห้อง I finally understood why the previous party looked so devastated. ในที่สุดฉันก็เข้าใจว่าทำไมพรรคก่อนหน้าถึงดูสิ้นหวัง Inside was a tall pile of killer ants. ข้างในมีมดนักฆ่ากองสูง In fact, it would not be an exaggeration to say that an army of killer ants have gathered inside. ในความเป็นจริงคงไม่เป็นการเกินจริงหากจะบอกว่ากองทัพมดนักฆ่ารวมตัวกันอยู่ข้างใน I think my mind whited out a little as I stared at the writhing black bodies stacked on top of each other. ฉันคิดว่าจิตใจของฉันขาวขึ้นเล็กน้อยเมื่อฉันจ้องมองไปยังร่างสีดำที่ลอยขึ้นซ้อนทับกัน It was disgusting and frightening at the same time. มันน่าขยะแข็งและน่ากลัวในเวลาเดียวกัน This. ที่นี้ That's quite a large number of killer ants. We may have a killer ant queen controlling them. Elan San drew his sword. นั่นเป็นมดนักฆ่าจำนวนมากทีเดียวเราอาจมีราชินีมดนักฆ่าควบคุมพวกมันเอเลนแซนดึงดาบของเขาออกมา I do believe we'll have to dig the queen out of that pile of insects. ฉันเชื่อว่าเราจะต้องขุดราชินีออกมาจากกองแมลงนั่น The queen. I stammered. ที่ราชินี ฉันพูดติดอ่าง Yes, in fact, Makuta-san, Elan San said slowly. I'd say today is ใช่ our อัน lucky ที่จริง day. มาคุดซังและเลนซานพูดช้าๆจะบอกว่าวันนี้เป็นวันโชคดีของเรา Lucky? Why lucky? I Choki. asked a little faintly. ทำไมโชคดี ฉันถามเสียงแผ่วเบา The queen is the rarest and highest of killer ant species, he grinned. ราชินีเป็นมดสายพันธุ์ที่หายากที่สุดและสูงที่สุด Can you ในบรร imagine ดาม what ดนัก kind of ฆ่า drop ยิ้ม we could gain from this? คุณนึกภาพออกไหมว่าเราจะได้รับแบบไหนจากสิ่งนี้ Before I could answer, Sway bounced forward. Sway will pew pew lots and lots. ก่อนที่ฉันจะตอบสเวเด้งไปข้างหน้าอยู่จะแกว่งไปแกว่งมา Yahoo! Here I go. Dora-chan zoomed Yahoo! forward Ni-chan and pai. began sending ice spikes into the heaving mountain of killer ants. Soon, ดร corpses of ชั the นซู killer ไป ant ข้างหน้าและเริ่มส่งน้ำแข็งแหลมเข้าไปในภูเขาอันร้อนระอุของมดเพชฌฆาตในไม่ช้าศพของแอนนักฆ่า began to disappear, leaving only the more durable killer ant knights and the biggest ant I've ever seen yet. เริ่มหายไปเหลือแต่นักฆ่าที่ทนทานกว่าในตอนกลางคืนและตัวใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคย It's เห็นมา huge. มันใหญ่ We can't see it earlier, but that's the queen, said Elan San. เราไม่เห็นก่อนหน้านี้แต่นั่นคือราชินีเอเลนแซนกล่าว Yeah, I kind of guessed, I muttered. ใช่ฉันเดาได้ฉันพึม The killer ant queen looked pretty much like every other killer ant aside from its size. ราชินีมดนักฆ่าดูเหมือนมดนักฆ่าตัวอื่นๆยกเว้นด้านข้าง Oh, and its butt end was bigger than the rest. โอ้และมันก็คือแต่จุดจบนั้นยิ่งใหญ่กว่าส่วนอื่นๆชอบ I guess that's because she's the egg producer, which kind of made sense. ฉันเดาว่าเป็นเพราะเธอเป็นผู้ผลิตไข่ซึ่งก็สมเหตุสมผลดี Queens have almost no combat power, Elan San said absently as he slashed at some random killer ants that made it to our space. ราชินีแทบไม่มีกำลังรบเลยละเลนสโนปูได้อย่างเมอลอยในขณะที่เขาฟันมดนักฆ่าที่สุ่มเข้ามาในพื้นที่ของเรา But it's designated as a B rank monster because of its ability to produce large amounts of killer ants. แต่มันถูกกำหนดให้เป็นสัตว์ประหลาดอันดับ AB เนื่องจากความสามารถในการผลิตมดนักฆ่าจำนวนมาก So, how do we beat it?
I asked. แล้วเราจะเอาชนะมันได้อย่างไรฉันถาม Sway will do it. Sway will pew pew the Sway big จะทำมัน ant. สเวจะอยู่มดตัวใหญ่ Hey. No way. I want to Hey. do it. ไม่มีทาง Sway ฉัน wants ต้องการ to. ทำมัน No. สเว Me. ต้องการเลขที่ฉัน As expected, my familiars are too motivated. ตามที่คาดไว้คนคุ้นเคยของฉันมีแรงจูงใจมากเกินไป Fair stepped forward, hold it you too. ก้าวแรกไปข้างหน้าพับคุณสอง All four of us stared at him. I willพวกเราทั้งสี่คนจ้องมองไปที่เขา take care of ฉัน that จะเอา thing. It was not a ดูแลสิ่งนั้น suggestion. มันไม่ใช่คำแนะน Fair lifted his right paw and wind power swirled above his claws. ำแต่ยกอุ้งเท้าขวาขึ้น และพลังลมหมุนอยู่ใน The กรงเล็บ queen, ของเขา her knights, and whatever remaining creatures protecting her fell to pieces in an instant. ราชินีอัศวินของเธอและสิ่งมีชีวิตที่เหลืออยู่ที่ปกป้องเธอล้มลงเป็นชิ้นๆในทันที As always, I felt a little sorry for the creatures facing Fur's almighty powers. เช่นเคยฉันรู้สึกเสียใจเล็กน้อยสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ต้องเผชิญกับพลังอันยิ่งใหญ่ของคนสัตว์ As expected, our luck is good. Elan-san ran forward to pick up a piece of rainbow-colored opal about the size of a man's fist. เป็นไปตามคาดโชคดีของพวกเราละเลนแซนวิ่งไปข้างหน้าเพื่อหยิบโอปอลละสีรุ้งชิ้นหนึ่งขนาดประมาณกำปั้นของผู้ชาย That is. นั่นคือ Killer Ant Queen's eye. He held it up critically into the light. Haven't ดวงตาของราชินีมดนักฆ่าเขาชูมันขึ้นท่ามกลางแสงสว่าง haven't Yammadai. seen one in this size for a while. ไม่ได้เห็นขนาดนี้มานานแล้ว It has no magical properties, but it's pretty enough that nobles would pay quite a lot of money for it. มันไม่มีคุณสมบัติทางเวทมนต์แต่มันก็สวยพอที่เหล่าขุนนางจะยอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อมัน I see, so it's basically a jewel. ฉันเห็นสรุปว่ามันเป็นอัญมณีงั้นเหรอ Yes, nothing bad about it being a jewel. ใช่ไม่มีอะไรเลวร้ายเกี่ยวกับการเป็นอัญมณี Since it's so large, you should be able to find a buyer very quickly. เนื่องจากมีขนาดใหญ่มากคุณจึงควรหาผู้ซื้อได้อย่างรวดเร็ว He casually tossed the eye to me. เขาส่งสายตามาที่ฉันอย่างไม่ตั้งใจ It's also an extremely rare drop, so it should fetch quite a bit. นอกจากนี้ยังเป็นของดร.ปะที่หายากมากอีกด้วย Well, ควร I'm หา not มา going สักห to น่อย object to more money, so let's put this rainbow opal away first. ฉันจะไม่คัดค้านเรื่องเงินที่มากขึ้นโอปอลละสีรุ้งนี้ออกไปก่อน Aside from the eye, there were lots of other drops. นอกจากยาหยอดตาแล้วยังมียาหยอดตาอีกมากมาย With the help of Sway and Dora-chan, Elan-san and I collected a good number of small magic stones belonging to the Killer Ant Queen, Killer Ant Knight's carapaces as well as a bunch of Killer Ant jaws. ด้วยความช่วยเหลือของสเวลและดอร์แชนละเลนซานและฉันรวบรวมหินวิเศษขนาดเล็กจำนวนมากที่เป็นของราชินีมดนักฆ่ากระดองของมดนักฆ่าและงานมดนักฆ่าอีกจำนวนหนึ่ง After collecting everything, we went ahead to the 12th floor. หลังจากเก็บของเสร็จเราก็ไปต่อที่ชั้น Chapter 245. 12 บทที่ 245 On the 12th floor, a giant killer mantis, as well as some smaller killer mantis, blocked our way into the main passage. ที่ชั้น 12 ตะกแตนต่ำข้าวยักษ์ใหญ่และตะกแตนต่ำข้าวตัวเล็กขวางทางเข้าทางเดินหลักของเรา The killer mantises raised their sickle-like arms threateningly at us. ตะกแตนต่ำข้าวนักฆ่ายกเขียวเหมือนแขนขู่มาที่เรา Their arms looked razor-sharp and sturdy enough to lop off the top of a man's head. แขนของพวกเขาดูคมกริบและแข็งแรงพอที่จะหลุดจากศีรษะของผู้ชายได้ Unfortunately for them, Dora-chan and Sway were still hyped up on battle adrenaline and these giant,
scary insects were soon stabbed or shot to death by my too familiar. โชคไม่ดีสำหรับพวกเขาดอเด็กออ่างราชันและสอเวยังคงตื่นเต้นกับอะดรีนาลีนในการต่อสู้และในไม่ช้าแมลงน่ากลัวยักษ์ย้ายเหล่านี้ก็ถูกแทงหรือยิงจนตายโดยคนคุ้นเคยของฉัน2 คน I do believe they were competing to see who could kill the most monsters. ฉันเชื่อว่าพวกเขากำลังแข่งขันกันว่าใครสามารถฆ่าสัตว์ประหลาดได้มากที่สุด In fact, I had to ask them to hold back a little and let me kill 1 or 2 monsters to level up. อันที่จริงฉันต้องขอให้พวกเขาอดใจรออีกนิดและปล่อยให้ฉันฆ่ามอนสเตอร์สัก1 หรือ 2 ตัวเพื่อเพิ่มเลเวล It would be quite problematic if I ended up not leveling up after receiving all the help from the gods. มันจะค่อนข้างมีปัญหาถ้าฉันลงเอยด้วยการไม่เพิ่มระดับหลังจากได้รับความช่วยเหลือทั้งหมดจากเหล่าทวยเทพ They'd nag me non-stop if nothing else. พวกเขาดุฉันไม่หยุดถ้าไม่มีอะไรอื่น Sway obligingly allowed 1 killer mantis through and I slashed the arms off with my mithril spear first before stabbing it in the chest. สเวยยอมให้ตะกแตนตำข้าวตัวหนึ่งผ่านตาอย่างจำใจเฉือนแขนของฉันออกด้วยหอกวิทริวก่อนจะแทงเข้าที่หน้าอก I settled on this strategy after ฉันตัดสินในกลยุทธ์นี้หลังจาก deciding that I really do not want those sickle-like arms near my face. ตัดสินใจว่าฉันไม่ต้องการให้เขียวเหมือนแขนอยู่ใกล้หน้าฉัน The mithril spear crafted by Sway was excellent. เมโทซัฟเฟียที่สร้างขึ้นโดยสเวยนั้นยอดเยี่ยมมาก However, like the myth of an SS-class sashimi master who could slice a fish and serve it up with a knife so sharp that the fish did not even know it had died, อย่างไรก็ตามเช่นเดียวกับตำนานของปรมาจารย์ซาซิมิระดับเวสที่สามารถแล่ปลาแล้วเสิร์ฟด้วยมีดที่คมจนปลาไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตายแล้ว victims of the mithril spear sometimes did not know they had died and still came after me. บางครั้งผู้ที่ตกเป็นเหยื่อของเมโทสเฟียร์ไม่รู้ว่าพวกเขาเสียชีวิตแล้วและยังคงตามฉันมา To prevent a half-corpse from attacking me, เพื่อป้องกันไม่ให้เศษ1/2 ศพโจมตี I ฉัน preempted this problem by chopping off the dangerous sickle-like arms first. โดยทรงแก้ปัญหานี้ด้วยการตัดเคียวอันตรายอย่างแขนออกก่อน Aside from picking off Sway's leftover monsters, Elan-san and I ended up being นอกเหนือ gophers จาก who การ picked เลือก up แกว่งไป drops แกว่ง after มา my มอน Sway เตอร์ and ที่เหลือ Dorichan. แซมกับฉันลงเอยด้วยการเป็นโกเตอร์ที่หยิบหยดหลังจากที่ฉันแกว่งไปแกว่งมาและดอกจัน We didn't even have to be alert about what's ahead since Fair would occasionally throw the casual, turn right in the next corner, or, there's an XXX trap just ahead. เราไม่ต้องตื่นตัวด้วยซ้ำว่ามีอะไรอยู่ข้างหน้าเนื่องจากแกมักจะเลี้ยวขวาที่มุมถัดไปเป็นครั้งคราวหรือมีกับดักทริปเปิลเล็กซ์อยู่ข้างหน้า Not only did he guide us around traps, but he also steered us away from other adventure parties so our journey went smoothly without conflict. เขาไม่เพียงนำทางเราไปรอบวกับดักเท่านั้นแต่เขายังพาเราออกจากกลุ่มผจญภัยอื่นๆดังนั้นการเดินทางของเราจึงราบรื่นโดยไม่มีข้อขัดแย้ง When we arrived at the boss room, we found it crowded with killer mantis and giant killer mantis. เมื่อเราไปถึงห้องบอสเราพบว่ามันแออัดไปด้วยตั๊กแตนตำข้าวเพชฌฆาตและตั๊กแตนเพชฌฆาตยักษ์ย้าย They were very intimidating and scary looking. พวกเขาดูน่ากลัวและน่ากลัวมาก However, Sway and Dorichan made short work of them. อย่างไรก็ตามสเวลและดอเรอร์แชนทำผลงานสั้นๆจากพวกเขา By the way, the drops we get from these mantis creatures are sickle from the standard killer mantis and the large giant killer mantis sickle from, well, giant killer mantis. อย่างไรก็ตามหยดที่เราได้รับจากตั๊กแตนตำข้าวเหล่านี้คือเขียวจากตั๊กแตนตำข้าวเสามาตรฐานและเขียวตั๊กแตนตำข้าวยักษ์ย้ายเพชฌฆาตตัวใหญ่จากตั๊กแตนตำข้าวยักษ์ We ย้าย also collected some magic stones and the occasional compound eyes.
นอกจากนี้เรายังรวบรวมหินเวทมนต์และดวงตาประกอบเป็นครั้งคราว It's used to make a certain type of medicine, said Elan-san when he noticed me studying the compound eyes. มันใช้ทำยาชนิดหนึ่งละเลนซานปุเมื่อเขาสังเกตเห็นว่าฉันศึกษาดวงตาประกอบ We smoothly made it to the 12th floor's boss room. เราไปถึงห้องบอสชั้น 12 ได้อย่างราบรื่น Speaking of which, we did not encounter a real boss there this time, only loads of killer mantis and giant killer mantis, but we did get lots of drops from them. พูดถึงเรื่องนั้นครั้งนี้เราไม่พบบอสตัวจริงที่นั่นมีเพียงเพชฌฆาตตั๊กแตนต่ำข้าวและตั๊กแตนเพชฌฆาตยักษ์ย้ายจำนวนมากแต่เราได้ด็อกเตอร์อัปจาก Once พว we ก made มัน a มาก clean มาย sweep of the 12th floor's boss room, our party descended to the 13th floor. เมื่อเราทำความสะอาดห้องบอสทั้ง 12 ชั้นเรียบร้อยแล้วปาร์ตี้ของเราก็ลงมาที่ชั้น 13 The creature we encounter here were hornets. สิ่งมีชีวิตที่เราพบที่นี่คือแตน To be more specific, they were killer hornets. ถ้าจะพูดให้เจาะจงก็คือพวกมันคือนักฆ่าแตน We have encountered killer hornets back at Doran's dungeons, so I wasn't too worried about them. เราได้พบกับฮอร์นิสนักฆ่าที่เดอะแรนส์ดันเจินดังนั้นฉันจึงไม่กังวลเกี่ยวกับพวกเขามากนัก Dora-chan seemed to hate them though. โดราชานดูเหมือนจะเกลียดพวกเขา Yerg. Killer hornets, muttered the little Conflict. dragon. กิเลอร์ฮอร์นิสมังกรน้อยพึม These are particularly troublesome, Elan-san muttered. เอมินเมมสิ่งเหล่านี้เป็นปัญหาอย่างยิ่งละเลนซานมัตเตอร์ At my worried look, he continued. Killer hornets are ด้วยท่าทางกังวลของฉันเขาพูดต่อนักฆ่าแตนคือ not as strong as killer ants, but they're more troublesome due to their mobility. พวกมันไม่แข็งแรงเท่ามดนักฆ่าแต่พวกมันลำบากกว่าเนื่องจากความคล่องตัวของพวกมัน They could fly and tended to attack in swarms. The พวกมันสามารถบินได้ตั้งใจจะโจมตีเป็นฝูง ones here are even more troublesome since they like to attack from unexpected angles. เมื่ออยู่ที่นี่จะยิ่งลำบากมากขึ้นเนื่องจากพวกมันชอบโจมตีจากมุมที่ไม่คาดคิดมัน It's a behavior we don't see in the killer hornets back at Doran. เป็นพฤติกรรมที่เราไม่เห็นในฮอร์นิสนักฆ่าที่ดอแอนกลับมา Oh, how so? This was interesting news to me since I thought that monsters were just monsters. ยังไงนี่เป็นข่าวที่น่าสนใจสำหรับฉันเพราะฉันคิดว่าสัตว์ประหลาดก็เป็นแค่สัตว์ประหลาด I didn't expect them to have special characteristics. ฉันไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะมีลักษณะพิเศษ Some people speculated that this specialized behavior is due to the dungeon formation. บางคนสันนิษฐานว่าพฤติกรรมพิเศษนี้เกิดจากการก่อตัวของดันเจียน Regardless of the reason, Avering's insect dungeons have many kinds of specialized species. Elan-san flexed his hands and โดย said ไม่คำนึงถึง seriously. เหตุผลกลุ่มแมลงมีหลายชนิดพิเศษแซนก็สะบัดมือออกแล้วพูดอย่างจริงจัง Take care not to get stung. ระวังอย่าให้ตกตะลึง Killer hornets' stings generally contain weak poison. ลกในของกิเลอร์ฮอร์นิสโดยทั่วไปมีพิษอ่อน One or two stings won't do much to you, but the higher the species, the more devastating the poison. ๆลกใน1 หรือ 2 ครั้งไม่ได้ช่วยอะไรคุณมากนักแต่ยิ่งสายพันธุ์มีพิษมากเท่าไหร่พิษก็จะยิ่งทำลายลงมากขึ้นเท่านั้น Also, if a whole bunch of killer hornets sting you, well. นอกจากนี้หากฮอร์นิสนักฆ่าทั้งกลุ่มต่อยคุณได้ดี I see, yes, I really do see. In ฉันเห็นใช่ฉันเห็นจริงๆนิ้ว short, don't get stung, don't get surrounded. แน่นอนอย่าเพิ่งตกใจอย่าถูกก่อล้อม Yes, especially since most detoxifying potions don't work against killer hornets' poison. He looked around the room seriously. ใช่โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนื่องจากยาล้างพิษส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้ผลกับฮอร์นิสนักฆ่าพิษเขามองไปรอบๆห้องอย่างจริงจัง
We could probably move more freely from here on. เราอาจจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นจากนี้ไป Most adventurers don't tend to go beyond the 12th floor. นักผจญภัยส่วนใหญ่มักไม่ขึ้นไปเกินชั้น 12 Oi. What's with all that fuss? น้ำมัน All we have to do is defeat these มีอะ flying ไรเอก bugs, ทั้งหมด yeah. Dora-chan zipped above สิ่ง our ที่เรา heads in ต้องทำคือ circles. กำจัดแมลงที่บินได้เหล่านี้ ใช่ดร.แชนรูดซิปเหนือศีรษะของเราเป็นวงกลม Exactly, just get rid of these nuisances, Fair rumbled. โอโมแพ้เลยแค่กำจัดความรำคาญพวกนี้ออกไปแฝงบ่นพึม Defeat the monsters. เอาชนะมอนสเตอร์ Anyway, here I go a wargurg. Dora-chan zipped ยังไง forward ก็ and ตามฉัน spewed ไปวอร์ fire from his mouth. I was ดร.แช shocked. นรูดซิปไปข้างหน้าและพ่นออกจากปากของเขา ฉันตกใจมาก Dora-chan. ดอเด็กอ้ออ่างราชาน Dragon breath. ลมหายใจของมังกร I was shocked by Dora-chan's unexpected attack. ฉันตกใจกับการโจมตีที่ไม่คาดคิดของดอเรอใช่ The fire that spewed from his mouth was several times bigger than his little body. ไฟที่พ่นออกจากปากของเขานั้นใหญ่กว่าร่างเล็กๆของเขาหลายเท่า However, where I was merely shocked, Elan-san was gobsmacked, devastated, astonished and overwhelmed. อย่างไรก็ตามเมื่อฉันตกใจและเลนแซนก็สลบเสียใจประหลาดใจและท่วมท้น A pixie dragon could use dragon breath. How, this แต่ was พิธี nowhere แดรก in สามารถ any ใช้ of ล the มหายใจมัง literature. กรได้ แต่ละบ้านสิ่งนี้ไม่มีอยู่ในวรรณคดีเรื่องใด It's a new discovery. มันเป็นการค้นพบใหม่ Dora-chan was spewing fire from his mouth like a flamethrower, burning up the killer hornets in an instant. ดอเด็กอ้ออ่างราชานพ่นไฟออกจากปากของเขาเหมือนเครื่องพ่นไฟเผาผลาญแต่นอนักฆ่าในทันที So, Dora-chan could use dragon breath. โดราจังจึงสามารถใช้ลมหายใจมังกรได้ Nah, only larger dragon species could use that move. ไม่สิมีเพียงมังกรสายพันธุ์ที่ใหญ่กว่าเท่านั้นที่สามารถใช้ท่านั้นได้ Mine's just a fire magic. ระเบิดเพียงเวทมนต์ไฟ Still, it looks pretty cool, right? Then, he killed off another killer hornet with his flamethrower magic. ถึงกระนั้นมันก็ดูดีมากใช่ไหม จากนั้นเขาก็ฆ่าแต่นักฆ่าอีกคนด้วยเวทมนต์พ่นไฟของเขา Meanwhile, Elan-san was staring at Dora-chan as he continued to spew fire. ในขณะเดียวกันเอเลนแซนก็จ้องมองที่ดอเรอร์แชนขณะที่เขาพ่นไฟต่อไป The elf's eyes were glittering. It was kind of ข้างนอกนั้น disgusting. ระยิบระยับ มันน่าขยะแข็ง On the other hand, I was occupied by a different worry. Is it really alright to keep using fire like that in such a confined place? ในทางกลับกันฉันถูกครอบครองโดยคำอื่นการใช้ไฟแบบนั้นต่อไป Master, ที่กับ are you แคบนั้น worried ถูกต้อง about หรือไม่ fire suffocation? อาจารย์ท่านกังวลเรื่องไฟดับไหม Oh, well, yes actually. อ๋อจริงด้วย How surprising, Fair is surprisingly sensitive to my worries. น่าประหลาดใจแค่ไหน แต่รู้สึกไหวต่อความกังวลของฉันอย่างน่าประหลาดใจ How typical of you to worry about such trivial things. โอมาปกติคุณกังวลเรื่องเล็กน้อยแบบนี้มาก Gay ขนาดไหน เกรด Anyway, I've challenged a few dungeons and have used fire magic in them extensively. อย่างไรก็ตามฉันเคยท้าทายดันเจียนมา 2-3 แห่งและใช้เวทมนต์ไฟในดันเจียนนั้นอย่างกว้างขวาง There's no need to worry about suffocation. ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับการหายใจไม่ออก Furthermore, he jerked his muzzle at the enthusiastic Dora-chan who was still spewing fire while Elan-san clapped on the side. นอกจากนี้เขากระตุกปากกระบอกปืนไฟที่ประตูอย่างกระตือรือร้นชาติซึ่งยังคงพ่นไฟอยู่ในขณะที่และเลนซานปรบมืออยู่ข้าง That one has been spitting fire for a while now. Do you have any difficulty breathing?
คนนั้นพ่นไฟมาระยะหนึ่งแล้วคุณมีปัญหาในการหายใจหรือไม่ No, not at all, it was only then that I realized that I was breathing normally. ไม่เลยตอนนั้นเองที่ฉันรู้ว่าฉันหายใจตามปกติ That's just how it is. After that enigmatic remark, Fair abandoned the discussion. นั่นเป็นวิธีที่มันเป็นหลังจากคำพูดที่เป็นปริศนานั้นแต่ก็เลิกการสนทนา I guess, we have no problem with air due to magic. Whatever. ฉันเดาว่าเราไม่มีปัญหากับอากาศเนื่องจากเวทมนต์อะไรก็ There's ตาม no need to apply Earth's common sense in this fantasy world. ไม่จำเป็นต้องใช้สามัญสำนึกของโลกในโลกแฟนตาซีนี้ Yes, let's ignore it. ใช่อย่าไปสนใจมันเลย While I was preoccupied with this little crisis, Dora-chan had already cleared ใน the ขณะที่ฉัน passageway กอ with มุ่น his อยู่ fire กับวิกฤต magic. เล็กๆน้อยๆนี้ฉันได้เคลียร์ทางเดินด้วยเวทไฟของเขาแล้ว Killer hornets that managed to escape his faux dragon breath were picked off by Sway's acid bullets. กิลเลอร์ฮอร์นิตส์ที่สามารถหลบหนีจากลมหายใจมังกรของศัตรูได้ถูกคัดออกโดยสเวซแอซิดบุลลิต Soon, we're right in front of the 13th floor's boss room. ในไม่ช้าเราก็มาถึงหน้าห้องบอสชั้น 13 เปลี่ยน Chapter 246. บ Translated ท by ที่246 แปลด้วย Looks like our timing is bad again, said Elan-san as he studied the situation inside the boss room. ดูเหมือนว่าจังหวะของเราจะแย่อีกแล้วละเลนแซมพูดขณะที่เขาศึกษาสถานการณ์ภายในห้องบอส I peeked in too and saw that it was filled with killer hornets. ฉันถึงจุดสูงสุดใน2 แห่งและเห็นว่ามันเต็มไปด้วยฮอร์นิตส์นักฆ่า The buzzing from their wings was like the constant drumming of construction equipment. เสียงกระหึ่มจากปีกของพวกมันเหมือนกับเสียงตีกลองอย่างต่อเนื่องของอุปกรณ์ก่อสร้าง When I last came here, there were less than half of them. ตอนที่ฉันมาที่นี่ครั้งล่าสุดมีไม่ถึงครึ่ง I remember we encountered a nest back then too, but from the number of hornets now, I expect the nest must be unusually large. ฉันจำได้ว่าตอนนั้นเราก็เจอรังเหมือนกันแต่จากจำนวนแตนตอนนี้ฉันคาดว่ารังต้องใหญ่ผิดปกติแน่ A nest. ๆรัง I looked at Fair, what do you think? Should we try dealing ฉัน with ม the อง nest ไปที่ยุติธรรมคุณคิดอย่างไร เราควรลองจัดการกับเน็ตไหม first before taking down the flyers? ขั้นแรกก่อนที่จะลงไปปลิว Fair replied with his characteristic humor, before continuing, from the number of killer hornets in the room, not even I could reach the nest before significantly reducing their numbers first. พวกเขาตอบด้วยลักษณะพิเศษของเสือผูมาก่อนที่จะดำเนินการต่อจากจำนวนนักฆ่าฮอร์นิตส์ในห้องฉันไม่สามารถไปถึงรังได้ก่อนที่จะลดจำนวนลงอย่างมากก่อน I agree, said Elan-san. ฉันเห็นด้วยละเลนซานพูด Yosh. Let me burn all these killer hornets to the ground, Nyahaha. ให้ฉันเผาหอนนักฆ่าพวกนี้ลงกับพื้นนาฮะ Dora-chan got ready to zip into the room but I waved my arms frantically to stop him. ดอเด็กอ่างราชันเตรียมจะรูดซิปเข้าไปในห้องแต่ฉันโบกมือห้ามเขาอย่างลนลาน Wait. Wait. Get Fair to Ra'ah. put a barrier around you first. รอ That's a รับ good ความเป็นธรรม idea. ที่จะวางสิ่งกีดขวางรอบตัวคุณก่อน โอ้ไม่นั่นเป็น After ความ the คิดที่ barrier ดี was applied, Dora-chan zoomed into the boss room and began to wreak havoc. หลังจากใช้บาเรียร์แล้วดอเด็กอ่างราชันก็ซูมเข้าไปในห้องบอสและเริ่มสร้างความเสียหาย Wait a minute. Is that the รอ barrier? สักครู่ The legendary barrier Nanku magic upasak that has been rumai. lost for centuries.
เวทมนต์บาเรียนในตำนานที่สูญหายไปหลายศตวรรษ I gave Elan-san a doubtful smile, I mean, it's ฉั just น a ยิ้มให้ barrier. เอลเลนซานอย่างสงสัยที่นี่ฉันหมายความว่ามันเป็นแค่สิ่งกีดขวาง Just a barrier. แค่สิ่งกีดขวาง While Elan-san was being incoherent, I turned to Fair. What's up with him? ในขณะที่เอและเลนแซนทำตัวไม่ถูกฉันหันไปอย่างยุติธรรมเกิดอะไรขึ้นกับเขา I believe barrier magic is something that humans could use a long time ago. However, I am ซึ่ the งฉัน only เชื่อ living ว่า creature who Barrier could Magic เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถใช้ได้เมื่อนานมาแล้ว อย่างไรก็ตามฉันเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่ทำได้ TONDEMO skill. เปิดทักษะการสาธิต I believe barrier magic is something that humans could use a long time ago. ฉันเชื่อว่า Barrier Magic เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถใช้ได้เมื่อนานมาแล้ว However, I am the only living creature who could use this magic now. อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันเป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถใช้เวทมนต์นี้ได้ It's that amazing. เนื้อวัวมันน่าทึ่งมาก แต่ You were using it so casually all the time. คุณใช้มันอย่างไม่เป็นทางการตลอดเวลา Of course, it's natural to use one's resources as needed. แน่นอนว่าเป็นเรื่องปกติที่จะใช้ทรัพยากรของตนเองเท่าที่จำเป็น I guess that's true. I mean, I'm pretty sure no one in this entire fantasy world has a net super, but I'm using it kind of casually now. ฉันค่อนข้างมั่นใจว่าไม่มีใครในโลกแฟนตาซีใบนี้ที่มีเน็ตสุดยอด แต่ตอนนี้ฉันใช้มันแบบสบาย Is this even the correct comparison? ๆ นี่เป็นการเปรียบเทียบที่ถูกต้องหรือไม่ While I was mulling over this and Elan-san still waving his arms awkwardly, Dora-chan interrupted me via telepathy. ขณะที่ฉันครุ่นคิดเรื่องนี้และเอละเลนแซนยังคงโบกแขนของเขาอย่างเชื่องช้าดอเด็กออ่างราชันก็ขัดจังหวะฉันผ่านทางกระแสจิต Hey, I can see a bit of the nest now. Should I just burn it ตอน down? นี้ฉันเห็นรังได้นิดหน่อยแล้ว ฉันควรจะเผามันทิ้งไหม Before I could answer, Sway bounced up between us. ก่อนที่ฉันจะตอบสเวก็เด้งขึ้นมาระหว่างเรา No. No. Sway will do it. Sway will destroy the nest. สเวจะทำมัน Dora-chan gets to do all the fun things. Sway จะทำลาย Sway รัง wants to do fun things too. ดอเด็กออ่างราจังได้ทำทุกสิ่งที่สนุกสนานสเวต้องการทำสิ่งที่สนุกสนานด้วย That's right. Sway didn't get to ใช่ shine เลย much on this floor. สเวไม่ได้รับการส่องแสงมากนักในชั้นนี้ Sorry, Dora-chan. Would it be alright to let ขอโทษ Sway นะ Dora-chan destroy the nest? จะดีไหมถ้าปล่อยให้สเวทำลายรัง TCH, I guess I have no choice. Dora-chan looked a little disgruntled, but, more importantly, he had agreed. TCH ฉันเดาว่าฉันไม่มีทางเลือกโดราชันดูไม่พอใจเล็กน้อย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือเขาเห็นด้วย Sway, Dora-chan says it's okay. So please thank him, สเวดีโอ alright? อาร์เจเอ็นบอกว่าไม่เป็นไร ดังนั้นโปรดขอบคุณเขาเอาละ Thank you very much, Dora-chan, Sway warbled happily as she bounced about. ขอบคุณมากดอแชนสเวแกว่งไปมาอย่างมีความสุขขณะที่เธอกระโดดไปมา Humph. Dora-chan turned away,
but we could all see the blush on his cheeks. โดราชันหันหน้าหนีแต่เราทุกคนเห็นสีแดงบนแก้มของเขา Pretending not to see anything, I turned to Sway and, แซงทำเป็นไม่เหนือไหลฉันหันไปแกว่งมา said out loud for Elansan's benefit, "What kind of attack are you planning to use, Sway?" ส่งเสียงดังๆเพื่อผลประโยชน์ของเอเลนแซนคุณวางแผนที่จะใช้การโจมตีแบบใดแกว่งไปแกว่งมา Sway will make a big ball of water and lock everything in. สเวย์จะสร้างลูกบอลน้ำขนาดใหญ่และล็อกทุกอย่างไว้ Good idea. I was about to explain the details of Sway's attack, but Sway was already bouncing towards the enemy. ความคิดที่ดีฉันกำลังจะอธิบายรายละเอียดของการโจมตีของสเวย์แต่สเวย์นั้นกระโดดไปหาศัตรูแล้ว Oh well, Sway's attack is better witnessed than explained anyway. Here I โอ้ go. การโจมตีของสเวย์เป็นพยานที่ดีกว่าการอธิบายอยู่ดี นี่ฉันไป A huge ball of water suddenly appeared out of nowhere and the killer hornet nest was trapped within the sphere that's as large as a wagon. ทันใดนั้นชามน้ำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นจากที่ใดและรังแตนเพชรชอคาโตก็ติดอยู่ภายในทรงกลมซึ่งใหญ่พอๆกับเกวียน Just as we had done back at Doran's dungeon challenge, all we had to do next was wait for the monsters within the sphere to disappear, indicating that they had died and reabsorbed into the dungeon. เหมือนกับที่เราได้กลับมาที่เดอะแรนส์ดันเจียนชาเลนจ์สิ่งที่เราต้องทำต่อไปคือรอให้สัตว์ประหลาดภายในทรงกลมหายไปซึ่งบ่งชี้ว่าพวกมันตายและถูกดูดกลับเข้าไปในดันเจียน Meanwhile, Dorichan busied himself burning off random killer hornets that had escaped the water torture sphere. ในขณะเดียวกันดอเรอร์แชนก็หมกมุ่นอยู่กับการเผาฮอร์นิสนักฆ่าแบบสุ่มที่หลบหนีจากทรงกลมทรมานในน้ำ A lot of drops ended up on the floor. I pushed up my โดยจำน sleeves วน and มากตก said, ลงบนพื้น "Alright, time to pick up these items." ฉันดันแขนเสื้อขึ้นและพูดว่าเอาละได้เวลาหยิบของเหล่านี้แล้ว I had already picked up a few when I noticed there was no one beside me. Elan-san. ฉันหยิบขึ้นมา 2-3 อันแล้วเมื่อสังเกตเห็นว่าไม่มีใครอยู่ข้างฉัน เอละเลนซาน Elan-san was still standing there with his mouth opened. I reached out and เอเล shook นแซ his นยังคง shoulder. ยืนอยู่ที่นั่น Elan-san. โดยอ้าปากค้าง ฉันเอามือไปเขย่าไหล่เขาเอละเลนแซน Ha. Barrier magic. ฮะ Legendary barrier magic. บาเรียเมจิกเวทมนต์อุปสรรคในตำนาน Ah, so he's still stuck at that. เขายังคงติดอยู่อย่างนั้นเหรอ Is it really that shocking? มันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ Ahem, it's fair after all. He's a legendary monster Ahem, beast, มันยุติธรรมแล้ว so it's not strange for him to know legendary magic. เขาเป็นสัตว์อสูรในตำนานจึงไม่แปลกที่เขาจะรู้เวทมนต์ในตำนาน That seemed to jolt him out of his stupor. Elan-san shook นั่น his ดูเห head มือน and จะทำให้ muttered เขาตื่น that จากอาการมึนงงเอเลนแซนสายหัวและพึมพำว่า that's right, it's fair sama after all. ทุกตาโอมันยุติธรรมแล้วสองเอ๋ย Common sense doesn't apply to legendary beast. สามัญสำนึกใช้ไม่ได้กับสัตว์ไร้ในตำนาน While we were talking about said legendary beast, Fair was grooming his fur. ขณะที่เรากำลังพูดถึงสัตว์ไร้ในตำนานแฝร์กำลังดูแลขนของมัน Now, let's go pick up the drop items, that should cheer him up. ตอนนี้ไปหยิบไอเทมที่ปลอปลามาซึ่งน่าจะทำให้เขามีกำลังใจขึ้นกันเถิด Yes, let's. ได้เลย Instead of thinking about unnecessary things, the both of us began to pick up the drop items. แทนที่จะคิดถึงสิ่งที่ไม่จำเป็นเราทั้งคู่เริ่มหยิบของที่น่ารอปะ Drops from this room included Killer Hornet's Poison Needle, Killer Hornets, Special, Poison Needle,
killer hornets wings, and killer hornets, special, wings. สิ่งที่ปลอดภัยจากห้องนี้ได้แก่ Killer Hornets Poison Needle Killer Hornets Special Poison Needle Killer Hornets Wings และ Killer Hornets Special Wings By the way, the special items were dropped from special individuals. อย่างไรก็ตามไอเทมพิเศษนั้นด็อกเตอร์มาจากบุคคลพิเศษ I expect they must be mutants of some sort. ฉันคาดว่าพวกเขาต้องเป็นพวกกลายพันธุ์แน่ Since there were so many of the killer hornets, it took us quite a while to pick everything up. ๆเนื่องจากมีฮอร์นิตส์นักฆ่าจำนวนมากเราจึงใช้เวลาพอสมควรในการเก็บทุกอย่าง By the way, Doran's killer hornets did not produce wings as part of a drop. อย่างไรก็ตามฮอร์นิตส์นักฆ่าของดอแอนไม่ได้ผลิตปีกโดยเป็นส่วนหนึ่งของการทดลอง Apparently, a killer hornet's wings could be made into some kind of medicine. เห็นได้ชัดว่าปีกแต่นักฆ่าสามารถทำเป็นยาบางชนิดได้ Speaking of which, since we destroyed a nest, we got a lot of larvae as well, but these don't produce drops. เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่เราทำลายรังเราก็ได้ตัวอ่อนจำนวนมากเช่นกันแต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้ผลิตหยด Dungeon larvae disappeared almost instantly after they were destroyed, but if someone happened to stumble upon a nest outside of a dungeon, the larvae were often sold as food. ตัวอ่อนของดันเจียนหายไปเกือบจะในทันทีหลังจากที่พวกมันถูกทำลายแต่ถ้ามีคนบังเอิญไปเจอรังที่อยู่นอกคุกใต้ดินตัวอ่อนของคุกใต้ดินมักถูกขายเป็นอาหาร I know this because someone tried to sell me these before and, well, not to disdain other people's food culture, but I really don't like the idea of eating bugs. ฉันรู้เรื่องนี้เพราะมีคนพยายามขายฉันมาก่อนและไม่ใช่เพื่อดูถูกวัฒนธรรมอาหารของคนอื่นแต่ฉันไม่ชอบความคิดเรื่องการกินแมลง The spider legs from last time were already taxing enough, but at least they looked a lot like แม้ crab ว่า legs ขาของเธ after อ we จากครั้ง boiled ที่ them. แล้วจะมีภาษีเพียงพอแล้วก็ตามแต่อย่างน้อยพวกเขาก็ดูเหมือนขาปูมากหลังจากที่เราต้มมัน As I was ruminating over various things, Sway's telepathy interrupted my thoughts. ขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิดเรื่องต่างๆอยู่นั้นกระแสจิตที่แกว่งไปมาก็เข้ามาขัดจังหวะความคิดของฉัน Master, I've defeated it. ท่านอาจารย์ข้าเอาชนะมันได้แล้ว Nice. Excellent work, Sway. ดี I ran over to where ทำได้ Sway ดีมาก was. Okay, you Sway can release the water torture sphere now. Let's see what kind of drops they have. ฉันวิ่งไปที่สเวย์อยู่ตกลงคุณสามารถปล่อย Water Torture Speed ได้เลยมาดูกันดีกว่าว่ามีหยด They อะไร have บ้าง lots of needles and wings, and this something else. พวกมันมีเข็มและปีกมากมายและนี่ก็เป็นอย่างอื่น Oh. Elan-san also came up and he Oh. crouched over something I've never seen before. และเลนซานก็ขึ้นมาและหมอบลงเหนือสิ่งที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน Before I could cast appraisal, Elan-san said, "It's royal jelly." ก่อนที่ฉันจะประเมินเลนซานกล่าวว่ารอยัลเจลลี่ Royal jelly. นมผึ้ง I've heard of royal jelly before. When it came to beauty products, anything with royal jelly fetches a premium price. ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับนมผึ้งมาก่อนเมื่อพูดถึงผลิตภัณฑ์เสริมความงามอะไรก็ตามที่มีรอยัลเจลลี่ดึงราคาพรีสระเอมอมาสระอีไม่เอกยม That's right, royal jelly is something that's both precious and very popular. ใช่แล้วรอยัลเจลลี่เป็นสิ่งที่มีค่าและเป็นที่นิยมมาก I wanted to buy it back at Doran, however, because it has the ability to improve skin conditions as well as health. It's especially popular among the nobles. ต้องการซื้อคืนที่ดอแอนอย่างไรก็ตามเนื่องจากมีคุณสมบัติในการปรับปรุงสภาพผิวและสุขภาพจึงเป็นที่นิยมโดยเฉพาะในหมู่คุณนาง I see, as expected. ฉั
ฉันเห็นตามที่คาดไว้ Moreover, it could be used as is too. นอกจากนี้ยังสามารถใช้เป็นของเขาได้อีกด้วย I heard somewhere that just licking it would make a person feel better. ฉันได้ยินที่ไหนสักแห่งว่าการเลียจะทำให้คนรู้สึกดีขึ้น Licking it? เลียมัน Elan-san held the royal jelly close to my face. You want to give it a try? และเลนแซมยื่นนมพึ่งมาใกล้หน้าฉันคุณต้องการลองดูไหม No thanks, it's still a bug thing from a bug. Precious or ไม่ not. เป็นไรขอบคุณมันยังคงเป็นข้อผิดพลาดจากด้านบน ล้ำค่าหรือไม่ Looks like our luck is pretty good, we have this too. ดูเหมือนโชคของเราจะค่อนข้างดี เรามีสิ่งนี้ด้วย While I was busy gagging at the thought of licking a bug product, Elan-san picked up a long pointy cone-shaped needle. ขณะที่ฉันกำลังงองูไม่เอกแหวนนอยอยู่กับการสำลักความคิดที่เฉลี่ยผลิตภัณฑ์เจ้าชู้และเลนซานก็หยิบเข็มยาว It looks like a แหลมขึ้น lance, มา I commented, thinking back to those Western storybooks about dragons and knights on horses. มันดูเหมือนหอกฉันแสดงความคิดเห็นโดยนึกถึงหนังสือนิทานตะวันตกเกี่ยวกับมังกรและอัศวินบนหลังม้า It's a killer hornet queen's poison needle, eh? มันคือเข็มพิษกิเลอร์ฮอนิต And you're right. Lance users covet this และ thing. คุณพูดถูก Elan-san grinned as he made the needle disappear into his item box. ผู้ใช้แลนส์อยากได้สิ่งนี้เลนแซนยิ้มในขณะที่เขาทำให้เข็มหายไปในกล่องไอเทมของเขา Aside from durability, it has the extra effect of poisoning one's opponent. A first-class น lance อกจาก could ควา be มทน made ทาน from แล้ว this. ยังมีผลพิเศษในการทำให้ศัตรูติดพิษอีกด้วย ของเลนส์ชั้นหนึ่งสามารถสร้างได้จากสิ่งนี้ Aside from these two unique items, the rest were just more needles and wings. นอกเหนือจากไอเทมพิเศษทั้งสองชิ้นนี้แล้วที่เหลือก็มีเพียงแค่เข็มและปีกเท่านั้น It soon got boring, but I was not willing to let this trip go to waste, so I persevered. ไม่นานก็เบื่อแต่ฉันก็ไม่ยอมปล่อยให้การเดินทางครั้งนี้เสียเปล่าฉันจึงอดทน Phew. We managed to pick everything up, My- Elan-san said as he wiped his forehead. 8. เราจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วและเลนแซนพูดขณะชดหน้าผาก For a moment, I accidentally saw the image of Elan-san in a straw hat with a basket and a daikon in his hand. ชั่วครู่หนึ่งฉันบังเอิญเห็นรูปของและเลนแซนในหมวกสารกับตะกร้าและไดกินในมือ Ahem, yes, there was quite a lot of things. I quickly turned away before I could laugh out loud. Shall we go? แฮมองใช่มีหลายสิ่งหลายอย่างทีเดียวฉันรีบเบือนหน้าหนีก่อนจะหลุดหัวเราะออกมาดังลั่น เราจะไปฉันใด Yes, onwards to the 14th floor. ใช่ขึ้นไปยังชั้น 14